Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering nkwegeri bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na wigo Water Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwegeri bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwegeri bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwegeri bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design ase Hospitality and Tourism nkwegeri bale Food Production yani cookery na wigo Food and Beverage Production. Asa Maria Tengorogu James Barari Nyakundi e principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College eye gotoka Alimongoni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino bali ba college school cha class 8 gose form 4 batagiye universities acha teyo babere isiko ekiagera bone gase Kitutu Masaba ntobwate chikose zicheme kono cy'ububundi cyonsi. Abana ngwakana bali kibese ne serikali wetera the government scholarship nkwaye bali chiloni cyo gosoma wetera help higher education loans board ne kibese cyo mwana nkwaye wale kiri tutokoroka out of pocket ekyo mwana gotumia ko menye school ubulendagera na gwakane se nyumba komenya egento kende abana nkwaye bali chi constituency bursaries and even county government bursaries ekyo applications chirororo n'ababunge bunabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Clive Gisairo we are committed sana aso go support abana bagocha Kitutu Masaba egende Tanganyika tabiri nga mwana ndo kwense gocha Kitutu Masaba go ikawe bursary in full inta abana baito January intake negendereta abana bali bako school January mwakaribishwe ndogendereta na intake na application sinchigendereta asamange nabo okubatalira ase school yiga kose obakirisi ni gutrasa kiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068. Kwarigania tusange alitua kwariganirie buna abereka gwateka imene isiko yorogongo rwagusi rero kere kitariki 15 na ibere omutinyo 12 omwaka yoga wechirwa 2025 ekyo chinsa ibere liane nkoro kwa dipo na sanya sensemo yimenyerero ni gotukubwaterana na Wilson Makoli gendera gusangamo naitwe goikomo elio kurinde tutara ya chaka sobo ime tikatuyanyora senchira yobwenge. To the spirit of patriotism.
Make our homeland Kenya a better place for those yet to come. University ya Kisii nigo yarigania omujega bwa borokiwa kubekerwa chigutwa oyo abagokurawa no mugaziri wegisemi Amos Kemigosi Ogamba. Mikutano maiga at least okoreka mikutano eyo kugamberera security na ndi tumanya abantu bakugwatami baje batetereza maiga bagenda Abakenya bono nigo banyoriro gukurerwa nabo igokobori koba maiso anene chingakie chiga chia mariganio Yesu guku egunia chiteiga bono bakata muntu meipita wanja kobeka egunia onye kabwate ginta kuri yotabwati natogokora shaina stota yaya etojense Nyina babantu nigo baboriwe gusira bali batari kwenyara chingakie chiga abantu bagendete kwarigania meyega ao Wechaka asoboikirano kurwase county ya Kisii omuwaziri wechisemi Amos Kemigosi Ogamba nigo mugasorero anyara kura umuyega bwo kubekera aborokigwa chigutwa a sentunda ya 14 ase University ya Kisii gukwa na chinga kyecho Migosi ngobona rwese geto gochia asaborokigwa abo asababoria banyare kwebwatirania guseko koromukia asokwerigeria ebibarua ao ninchire yemo yo kwegendereria nabo igo kubasegeta kugendera na masomo koba libagaligiya lyo kwenyorera emirimo anene asamatukari bosyo anena serikali ya Kenya ase muyogoywe nigaborokigwa chiri bwinye na 15 babekerwa chigutwa gati yabo aborokigwa 24 ningo babekerwa chigutwa cy'obunyagitari namangana yokobara orobotyo runigo rwanirwa no murikito Daniel Ontiri bunarokobwatia Nase University ya Kisii omugasorero Skuru yabekera aborokiwa baye chigutwa ase ntunda ye 14 maintain the utmost respect for the human life. Maintain the utmost respect for the human life. From its beginning, even under threat. Asomwega oyeragwa n'umuske Migos Ogamba ukwana chinga kicho nigasegetire aborokiwa baiga akobeko mukya nakorwa abakoreri bwabo asogukinia ense ya Kenya. Dear graduates, do not just celebrate the completion of your studies today, but rather celebrate the potential that you hold within. You are the architects of our future. Go forth knowing that the world you step into is one of immense possibility. Consider that your education is not a finite journey. It is a lifelong pursuit spiced with the spirit of patriotism. Make our homeland Kenya a better place for those yet to come. Henceforth, think of the world as your classroom, offering experiences that will refine your skills and broaden your horizons. Asomwega webwege karunwa na Professor Nathan Ogechi mu Vice Chancellor weskureiga Dr. Sarah Ruto omunyakerogo o Governing Council igati yabande Migos okwanira boigo buya bogotwalerango yokogania kwegenderia asokwerendera asamabwa y'ikigasi. But wherever you go and whatever you do, may the path be soft, may you be received with kindness, and may opportunity open its door. The academic and educational grounding you have received is sufficient to enable you start or continue the journey. It is sufficient, but it is not enough to sustain you. You must therefore have a learner's mindset. Please do not treat the degree or the degrees that you're getting as an end in itself. It is more a key.
that must be oiled. Asomo igoyo aborokigwa balia abatangani kurwa kerekosi nigo babekirwa chikobi na koyegwa chi certificate bunencheremo yokuboko asogokoria buya mwega waligania aborokigwa baiga bonsi hasi chiro yechigasi au aiga Kenya nonyana sichinse cheisiko. I'm Jimmy Ongori, the Chair Department of Clinical Medicine. This department is the mother of the School of Health Sciences. We started the department in the year 2010 with one program that is a diploma in clinical medicine. And later there were other programs that came on board. In 2013, we started with a degree in upgrading degree in clinical medicine. That is for those who are holders of a diploma. And 4 years ago, we inaugurated the Bachelor of Science Clinical Medicine direct entry for freshers from Form 4. The first batch is graduating this year after having completed their 4 years of BSc in Clinical Medicine and Community Health. Completing medical school has been a dream come true. I am grateful to God for the life that He's given me. I'm grateful for Kisii University for this rare opportunity to be able to do Bachelors of Medicine and Bachelors of Surgery in Kisii University. I'm grateful to my parents for the opportunity to invest in me financially, to be able to complete my medical course. I am grateful to my classmates who we've walked this journey together. I'm grateful to the patients who through them I was able to learn. Through the clinical rotations where we've been able to save lives, been able to witness life-saving interventions, which is something that has really taught me a lot and inspired me a lot in medicine. Kurupatirika taseni kia gatembe kurega si University ya Kisii yegotoka si county ya Kisii litere nenguruko Daniel Untiri. Nigo tukubarigania aiga isiko bache tokori hustle asobwamo. Abamenyi anene baria bakurwa asemechi emenene gochia asechi nsobo anena senchira yogo chikwarigania meyega yesuguku nigo bono baburiwe ko bamaiso anene chipigipigi chiri bako bagutumika anene chinga kichiria cha butuko ayegani gagocha chingaki asamatuko abwango iga obusaria bwagendereire kororekana imeye chinsemo ao obubu okubwataniwa amo gose bogosegetwa n'abarundia chipigipigi chinsemo ao anene asechinga kichabo tuko abasaria boigo nigo bwabeire obosaria boiga nigo bwaretira sara anene asechia matichinyinge na boiga sogosiria enibo chakibona abanyanyimbo baboriwe gokora chi patroli anene chinsa chiabo tuko elio gosirie bikora bingo bune biga omuriketo Paul Kapokara na atwarira niyo robotiro kubwatia obosaria na nene chingaki cha butuko imeye bunga yega yabora nigo bwagendera ko baboko bwatani wamo no abagendi bechi pigipigi anene abagendera ko bagokora emeremo chingaki cha butuko bo bakorera bageriga na koirera gukora obosaria stinsemo au chipigipigi cheito chiabora bungo tumagachira so obosaria patie bagotumika abantu baisiko okanyoro omonto oitwe pigipigi igago kombou ote bunga kwabo omonto bakasegete omonto yondo okora obosaria ase omwana mpora boro itogora bwamanyete ng'a omonto ono obosaria akora asegete boigo omotumeka ande komotami gochikorwa ase borabwo amenye kora tinseme chiganirwa bagendera ko bakugikiria obobo buiga asama tukabwanga gachiduka chinyinga cyagendera ko bachikobonwa tinseme chiga igento bagendera ko babagwichanira especially omudenyo yo November oboibimbwa cyagete ko bakororekana gaiga whereby abantu bagoja butuko when people are asleep bamanya kurwa bakora obwalibwe tukanero kuruga ebunire omusipati okone kiosko kuruguridia bakabuna bakarusi bintu akone bisabuni nebinde nande wiki ye nande kubwati nande tukanero kimata nero tutaraje yasinyi kraste nero omusipati okone kianga nero bakabuna bitamba byose bakaira n'abantu bono bansiro obwali lakini nabo era betali bagejawulia kere pigipigi chiwe etabu tuko sasa baya butuko biashara kibiro noligelo cyabwe para bono tayenero ronero yabeire almost a long time ya security abasabanga bakoni kinyini stage nero korweye kirobwe kyo it has never been replaced ne yende next asto ikana actually ne practice sport yene baro jana mabati yagitire abantu bagweta baganda ujagisima ibono sa ibono movement yakoba igere nyinge kurengana mona Jairo Mugire uyoro munyakiroko wa bodaboda kurasaro kongoreiga rwaburabo igagendere ko bagakobolia
bali abakuru emichigo chase ogochingera Christmas na begono mwaka moya koba maiso nechipikipiki chiri bakolina elio gotanga obubebonga buno bwiga mangana ye Christmas ngo batabakara bajira se poda tigakikise kwamba nga epikipiki yalinete nebugate tag stage ye asarwa umusabe namba ya esimi agera bakora transaction yesimi tabasa ko mwabesa cash agera alito gutwara security ngo moira ni kesi mechande gocha kwa manyanga muntu kiba tirine na abantu baito bechipikipiki akikisa onde kwensi okobogoli motebi chibe yasa tongo nga cash igonto mira asesimi agera kwa manyama lieta muntu taibukio muntu okobogoli ngo sabato twale obo erani obuya ne customer chaito asinga keye Christmas igenta bamenye ko ratsinseme chiga bwo bagendre ko bakurege kurege tindi asabano bagendre ko bakogania abanyanyimbo nabegamo nabagambi kubwatrana elio gukora obosali obegaso gukora chi patrol amonechi barasichirire okonyara ko bagwo gosemia abananchi iga abanyanyimbo baga na nyumba 10 neta kire nere tokonya se okobekana ne chibarasa egere batebe go identify munabono uyu tubwata se gribo no leteiga na bera nyarekana namanyire kini nturamanya yakarwe yona arongo boli twalenge abachibo baito nabantu bebarasa na araba tokonya so kubekana ne mekutano egere toteme go identify ne marami ga edo sinaiwekana pasikali ko kamba konya tota kiri konyore emikutano maiga at least okoreka imikutano iyo kugambira ya security na ande tumanya abantu bakugwa tami baje batetereza maiga bagenda intogo iga bagenda ase igo na aba sikipikipiki iga ngabate na kurigereria umubare ngo kore gasinere na butuko ni ngororo no mugeni anye no mugeni nkiabugoretie at least sati yaku security ebe taite na twarabe to ko robo ibiga iga ande bate na be chipikipiki akibone toratebe tubwatira ne twese tokeno egwe chipikipiki asurwete aitaki jaruwete gosengai igingo reporter getase kya wanjete kya Getembe kureiga asinseme chiga cha Nyansiongo meyebunga iga ya Burabu county ya Nyamira inchiko nkuru kwa Polycarp okara abamenyi abwo bagotumika epara korwa konate kogenda etago gochia gosoka bondeni imeyesa location ya Siamani ewodi ya Nyamatuta ebunge ya West Mugirango nigobesokire na wakambuya maega yokurimwa wepare yo yaberege kubachanda asegeka egetambe korengana na barbo nigo batebirenga epare yo nigo yabere etarare mwa asegeka egetambe nabo igokoba chinga kichinkongu aso gutumeke pare yo gosuka korwa ensemo eyemo gochia se ensemo yende Amalieta yongoro kugiradis umugaka mongare o maene gokorero maene pi epare yabeire gotochanda none akero togotole chae yabeire gotosumbua sana kero togotole chae ekere mbletwete epare yatosumbuire chinga kichintambe none kero bwato murwaire komorusika komoikia egerachiko twaro bokonyi ngotoberere garama Samarieta na nguru cross kibwago obo endabu bayarengeri ko liribwago abantu bare kunywa maruba abande babuneka abande basinywa se bagwetera una bare kogonki na bare gusinywa se bagwetera babugurigura na abande babuguriguna nejiguni twabarete para twababeke gali bagenda nyakitari bitanga ningwa kangambia mono ase bali bakole gasi ase pare kiagera eyere pare tokonyete na oyo minto migosi kuwaterana ne lichabere ande tokoboria serikali naro ye county nere asa yokoboko kagere pare mbia ya ngule lakini ngakiye mpura tegweteka ebe kwa muchanga ero sibubia egere konye kenyoro ekiagera ekere pare tari kenyoro magendero tayo igoti abakaro mukia bataboboke batarosirie para babo no mwa musio robisi nere achukwatua ekiagera enere mirimo tubatomete twatore bagotokorera niye bono bakora mirimo kabireye igobone ekenyoro ekeraire umurayumya ekenyoro lazima keimoke amagendero arorekane chipara chitoke nona antu baito bagwetera bagokia no nyagitari nonyando njwari ebare yabeire gotosumbu ebare korukurwa egotira pake entago yachi gosoka bosose nande yagenda yachi goswa keninja bono unanje uno mogeni bwe pikipiki ekere mbura yabeire gotwa se bareye
nabo konyora ngo konya gwaka esabu nga kibono ngokora indurugorari oyo rugora nabagotwara omujando boika no ne balance nabo no yo okoruko runsa gotira gokieke gorigoro nero mujanda nabagotwara mujando goikia wika no igorari nono moroire kera anyorero osobwa to moroire nabere gasio gokumia korusio moroire kere mbure ya ture nyinge pakomo iki aseramu eria chikonyora nono gokonyeka bono nabo tugusaba gaki tonyore gokonya ebare yenye serikali ekonyare enyara koba gotokonya oyo minto migosi reri chabere twa baira nelingambu ya mono ase gasimogendere togotosugulikera kusu ebare egere betiganya saba konya tinga kichose ekero abange bare ase chimbero chiokwe arigania ase chinjero chogo chengera anene meyegeyega yesuguku ni gabande batamanyeti ninki bara chego chengera ase suguku kubwatekana n'oburemeru bw'echingencho ao lituko lya rero nigo ababwatani bekiombe kiabasae kemanyekanete buna kebirigo shiners nigo lituko lya rero basange suguku amona abantu bari no kuremerwa gose bari no konyora wainse bunenchira yamo yokoba ogosemeria gokwana chinga kiechyo ekyokwana nesuguku eyega niga bateneneri bekyombekyo bakwanera obuya bwogosanga nabande anene asechinga kiechiga choko chengera esuguku no kwaligani omwaka omuya unatokomanywa n'omuriketo ofatiga Disemba. Ekero amatuko atigaire atano natatoka erio abantu bachengere omuyega bwesuguku nigo rero ekiombe kiabasae kemanyikaine buna kebirigo shiners batwara omuyega bwokoerana esuguku uchase baria bokonyora ogoke buna enchira eyemo yoguchenga amona barabo anene asingaki eye maseke twachakire mapema asengecho those families Karo twara kanya gotara ga twaro chenga toise koira date 24 okonyora ba rostire mono so to karate gato chake mapema to bae unga na bara umbaro yasa to konya bari twatari teme tukanyora kuta bamenyete bai wikana sevi huyu bawe ka bakonyere bipira byoka na iba begete nyumba yabo utasiko uminya kwa kuchinyumba enati negunyana chiteiga mono tokatamo muntu meipita wanja kobeka egunya onye kabwa teginta kuri yotabwati nakitokokora shaina sto atanga yaya tojense to kali to kolyake to baminyolera sine barabachi kolya gomna shaina igo twarengera tigente kitokateba nto kiriera ntutweka turarangiria abantu bari kinyoreke nani batari connected with this group igo twarigia abantu randa muliga tokapika piki aiga nigo bakwanera obuya bwosanga nabande nje kobasomira ingana rya Nyasaye naende nabatebia ebinto tokorwa nigo bikoreta amasese nigo ase chinyumba chiaito aina aro kobasomia that is why basoire baitaberanira magaraya togenderete okora omoyo okagera ase chobya bwa Nyasaye entutonyora amasese nigo asoswa Nyasaye kegera Nyasaye korigereria amasese nigaye ototebia inuna abana bane tukutya ntusainasi twautoreirie ensemo yabo kobairwe endagera eyo nigo basinywa kobisa omogokobo ase bakwana ayaiga nora kebumundi eki bonere nyageita natebire ngambia mono asogotonyore esuguku amaene ntwobwate kende nabatukunya gwake esabu ngabon 25 yaikire nakitokora lakini mwatakonyire ase mwarusi birano Nyasaye seni na mugenderere indu teria mbere rigiye mono mune none mpia mono Nyasaye tiaba seni gaki nanyo muti nanyo nabuta nanyo riskwari no burangeti ngo chikobisinda bwate nenda yandire pi ora akembwata abana babere bakiboyo mare bipombo ti nane ngogete saa akipia mono nando akina na oge mono bobe mono kabisa akipia mono amogoko boko monene akina nyole sukunya saa akina saa baseni nyendo bene saa ne kobebeka buya akipia mono na nyole ro bose aki amafuta esukari esabuni ejumbi ebintu ego subo koruga baking
Ukwana rero asumuche ukebirigo ime ye wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira nigo igatiabwo bakonywa boigo bakwanira obokong'ubwo bari na borobwo egento endake kyari kubabera egurube enene eryo nabarabwo gochengera ezugugu buna abande akimugakona narwarete ari kumurusi nyomba namubeka isiko namurusisiko namwira ni nyomba kono gakiase ogwanja kwaino nari kubasaba monkonya noende gwirichaiga egere namurusiri nyomba namubeka isiko ane chikanda Hiko ripotera Getembe kuroiga kibirigo yegotoke menye wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira. Fatigad Yesemba Mwancho murigereria roboti oru na rugo tuiru mutimoko tosuka ngwere na torege kagetarie Getambe tyangu tigene nkwana yelituko Sakiri konyore emikutano maiga at least okoreka emikutano eyo kugambira ya security nande tumanya abantu bakuru batami baje batetereza maiga bagenda intoka iga bagenda ase igo na basikipikipiki iga ngabate na kurigereria umubare ngo kore gasinere na botuko ni ngororo no mogeni anye no mogeni nkiabo goretie at least sati yaku security ebe Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering ngwegeli bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na we go Water Engineering. Ase ensema ya Computing and Informatics ngwegeli bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na we go na Network System Administration. Ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering ngwegeli bale Electrical Installation na we go Electrical Engineering. Ase ensema ya Cosmetology ngwegeli bale Hairdressing we go mbabwate Fashion Design. Ase Hospitality and Tourism ngwegeli bale Food Production yani cookery na wigo Food and Beverage Production. Asa Maria Tengorogu James Barari Nyakundi e principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College eye gotoka Alimongoni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino bali ba college school ya class 8 gose form 4 batagiye universities acha teyo babere isiko ekiagera boniga ase Kitutu Masaba ntobwate chikose zicheme kono cy'ububundi cyonsi abana ngwakaniro bari kibese ne serikali wetera the government scholarship ngwaye bari loan cy'ogosoma wetera help higher education loans board ne kibese cy'umwana ngwaye wari kiri tutokoroka out of pocket ecy'umwana gutumia kumenye school gurendagera na gwakane se nyumba komenya egento kende abana nkwaye bari ki constituency bursaries and even county government bursaries ekyo applications kirororo n'ababunge bunabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Clive Gisairo we are committed sana aso go support abana bagocha Kitutu Masaba
egende Tanganyika tabiringa mwana ndo kwense goja Kitutu Masaba goikagwe basari in full inta abana baito January nitekinega ndereta abana bali bakaswe school January mwakaribishirwe togendereta na intake na application sinchigendereta asamange nabo okubatalira ase school yiga kose obakirisi migutras chilamba chabo 0743480999 kose 0782490068. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. School director, teachers, parents, and my fellow learners, good afternoon. Wense omuske Dr. William Samuel Ruto nigobona abulira ababwatani b'ekyama kya ODM kugenderera kubwatesia serikali ya Kenya Kwanza korengana nere omurayi w'ekyama ekyo omukuru Nyagosira Raila Amolo Odinga nigatigeta ababwatani abo ase serikali nabo no babwendete gutigara asugusire serikali gwikirania amagendereraye. Baba wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alituacha na akatueleza tutembee pamoja. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na tulikubaliana tunatembea pamoja mambo mawili. Tunatembea pamoja kupanga maendeleo ya Kenya yetu. Na jambo la pili, tunaendelea pamoja kupanga siasa na uongozi wa taifa letu. Na sababu hiyo ndio mimi nafika hapa kama rafiki na kama kiongozi wa taifa letu la Kenya. Kwa mambo ya maendeleo ya hapa, mimi nimeketi chini na viongozi wa kaunti ya Migori, gavana, wabunge, MCAs na viongozi wa hapa tuliketi chini na wao. Na tukakubaliana ya kwamba ile ubaguzi ya zamani lazima tufunge nje. Tunataka kuhakikisha kwamba Migori inaunganishwa na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli bwana? Tunaelewana? Ndio sababu hiyo mkiangalia katika budget yetu ya sasa ya barabara, huyu mungwana anaitwa Sam Atandi atawaeleza, tumeweka bilioni 1.7 ya kutengeneza barabara za hapa Nyatike. Nyinyi mnajua Nyatike hapa barabara ambayo ilikuwa
Mwanchwa murigereria uruno roboti rogotuikio mwerio ekionga chinsa ibere marogoba yabono twabere tugusanga atebire mbia mona sugutwara oburigereria obuya nabego kubatimiro bilio yonsi agatembe muna botamberia nenko batebya ngoro kwa dipo na sanya asense muyi manyirio nigo twabwaterana na Wilson Makori kurende ngochinde ko batigano basemye bwa gatembe na maga yaye ntubwate abageni asense muyende studio au bawo chigosanga muna into amangana yobonchoreria omo CEO wa Kenya Pamoja Sacco na wego omo Assistant Microfinance Officer wako ndani ya nyumba mbajiko sangamo na intwe Sowoi Kiranu na Geoffrey Onsaligo gendera kubati mirobere yonsi tosuka sangamo na intwe goika omwalio Baraka ninjo ninjo rembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo to kuboira serorera asigetinge ogwa serorera kwekana sino weke nabokera gitona nguchi sabagambi umugambi rende go kugamba ese gambo n'abantu bayino bagutumite ngegitiga kebeiga nikikebeiga nakiga mu gusia tete naki mutangio na nkondo ta kuboiro asigetinge agwa serorera kiole linkero la mugani yani umugani umugayani abusina bawukwana utali no kutabukiri iliyo ogari yobongo kiole aliskaba tukeli tukubana kolonge ekenkia beteiga ekenkia ya mutangi una nkondo ta kuboira asigetinge agwaserorera abwe kanese ito inabo yakoira mangana michi abandi usukwa rutu muchiro sengaki nakie kinabera geteiga Baraka ninjo rembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi au bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Conditioning, Welding and na wego ase ensema ya Building and Civil Engineering nkwegeli bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na wigo Water Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwegeli bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwegeli bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering asinsema ya Cosmetology ngwegeli bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design ase Hospitality and Tourism ngwegeli bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production. Asa Marieta Ngorogu James Barari Nyakundi principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College eye gotoka Alimongoni Kitutu Masaba North Sub-County Kitutu Masaba Constituency Nyamira County. Abana baino bali ba college school cha class 8 gose form 4 batagiye universities acha teyo babere isiko ekiagera boniga se Kitutu Masaba ntobwate chikose zicheme kono cy'ububundi cyonsi abana ngwakana bari kibese ne serikali wetera the government scholarship ngwaye bari chiloni cyogo soma wetera help high education loans board nekibese cy'umwana ngwaye wari kiri tutokoroka out of pocket ekyo mwana gutumia kumenye skuru urendagera na gwakanese nyumba komenya egento kende abana nkwaye bari ki constituency bursaries and even county government bursaries ekyo applications kirororo n'ababunge bunabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Clive Gisairo we are committed sana aso go support abana bagocha Kitutu Masaba
egende getangania tebire nga mwana ndo gwense goja Kitutu Masaba goikawe basari in full inta abana baito January intake negendereta abana bali bakoze school January mwakaribishirwe togenderete na intake na application sinchigenderete asamange nabo okubatalira ase school yiga kose obakirisi ni gwetrasa kinamba cyabo 0743480999 kose 0782490068. Ela Gisemba kutoka Sha Ceramics Limited. Tunawatakia nyote Christmas njema na mwaka mpya wa mafanikio. Asanteni sana kwa kuwa nasi kwa huu mwaka mzima. Naomba hivyo mwaka ujao muwe pamoja nasi katika hii biashara. Kwa wale ambao mnafanya finishing, karibu hapa Sha Ceramics, mnunue tile, mnunue 1, 2, 3 ili mfanye finishing kabla watu waje Christmas. Merry Christmas, Happy New Year. We, Sha Ceramics, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo and more for $4.50 per month.